Si Maria, ang urog na pinakamagayon sa gabos na nilalang. Asin sa gabos na kababaihan, minimidbid siya bilang urog kapaladan. Dahil maawat niya to bilang mga Bicolano, Albayano, na midbidon si Maria bilang inang magayon. Sa konstitusyon about the separation of church and state. Pero sa araw kini mga bagay sa hiling ko, nga pa kita masiperar. Yaong kita digdi po para suportaran ng asarong simbahan na nagtutubod na magkaiguhit ang aktivismo sa satuyang pagiging mga aki ni Mahal na Diyos, as in aki ni, of course, Biring Maria. Ang debosyon, mga tugang, sabi sa diksyonaryo, sa ruining makusog na pagmati, hararong na pagmati, na nagdadara sa tawong deboto sa pagkamuot asin pagiging tapat. Ini unifying factor para kita po talagang tunay na magkasararo bilang mga Albayano. So, iyon naman sana po, mga tugang, Diyos mabalos sa Indogabos.